thoughts before we move on. Try to stick together, try to stay in a big group, and please be careful with your fireworks. And just to share some stats, the number of Indigenous people incarcerated in Canada has been on a steady rise for the last 10 years. In 2016 and 2017, the government released stats saying that 28% of the people brought into custody in provincial prisons are Indigenous. The prison system is connected to colonialism in this country and the ongoing criminalization of Indigenous people. Pour évoquer les thèmes abordés par cette manifestation, je propose une lecture d'un extrait de l'essai « Chorégraphie pour le vivant », où deux autrices et activistes décoloniales radicales, Robin Menard et Lynn Betassa-Mosaki-Simpson, s'écrivent des lettres et y dévoilent leur point de vue militant sur le monde. Robin, écrivant à Lynn, parle d'un monde sans police ni prison. Aspirer à la sécurité et croire qu'on la mérite n'a rien de radical. Et quand on comprend que la sécurité n'est pas garantie par la police, en particulier quand on est noir et ou autochtone, on peut se demander collectivement. Au-delà de la police, comment garantir la sécurité de tous? Cette question marque le début de nouvelles avenues génératrices pour explorer en profondeur la sécurité et imaginer à quoi elle pourrait ressembler sur un autre jour.